Hi, let us pray against witchcraft. We're going to use Numbers 23 verse 23. Numbers 23 verse 23 iti. There's no witchcraft, there's no magic charm that can be used against the nation of Israel. Bawe egameni lika Yesu Kristu waseNazarethe, ndiza kuwe Nkosi yami nangalweli xesha Yehova, ndizothandazela umntwana wakho moya oyingcwele kwizimo Nkosi yami abhekene nazo Thixo olungileyo, izimo Nkosi apho bemsebenzisela khona amayeza amdaka Thixo wethu namandla, bemsebenzisela Nkosi yami amayeza amnyama, amayeza Nkosi yami avala impumelelo zakhe. Namhlanje Nkosi yami ndizokumthandazela moya oyingcwele, ndizokumcelela kuwe, ndizobiza wena Thixo ngamandla onke, ndizobiza wena mdali wezulu nehlabathi, ndizobiza wena Thixo ngehlulekiyo, wena Nkosi yami unguThixo ophilileyo. Yehova wemikhosi, ndizobiza wena, egama lakho Nkosi yami linamandla. Ndizobiza Yehova wemikhosi, wena Thixo onamandla, owanceda Nkosi ama-Israyeli, wawakhupha Nkosi yami eyiphutha. Ndizothi ukhuphe Nkosi yami umntwana wakho kule yiphutha abhekene nayo. Ndizobiza wena Thixo ngehlulekiyo, wena Nkosi yami owanceda uMeshaki noShadrach no-Abednego befakiwe Nkosi yami edikeni lomlilo. Ndizothi Nkosi yami izonceda umntwana wakho moya oyingcwele Thixo olungileyo, wena Nkosi yami usengila Thixo moya oyingcwele ongehluleka uThixo kaDavide owamnika amandla okoyisa uGoliath. Ndisakubiza naphezu kwempilo yomntwana wakho, ungulo Thixo Nkosi yami ozwila